hasi n'abatize benshi usanga byabahaye akazi. Ni muri ubwo buryo ivyo bintu tubivuga. Ni ibiharuro ntumbero twavyise ibiharuro ntumbero z'objectif chiffré mwokorera ko kugira ngo mugabanure ubushomeri buri mu rwaruka na canecane mu buzi buzwi n'amategeko na leta dans le secteur formel. Ni ibiharuro ivyahe mwoduha kugira ngo mushobore kugabanura ubushomeri? Yego cyane murakoze. Mu bisanzwe twebwe twiyumviriye yuko fonction publique nk'uko imeze ntizokwama yishura ivyo bibazo umengo na hantu uza gushira abantu ngo baze gukora, ariko hari hantu dushobora ku investisa hatatu bikomeye bigatuma abanyagihugu benshi baca baja kubikorwa. Ivyo navyo kugira ngo bitunganywe haca hakenyera abo bita abakadre, abantu bize baja kubitunganya. Icambere nuko twebwe tushaka gushira uburyo bungana Imiriyaridi 100 mu vyo gutunganya ivy'uburimyi mu gihugu cose. Ivyo bizotuma amashirahamwe ashika 40 kw'ikomine ariyo aje gukora ico gikorwa. Imiriyaridi 100 ku mwaka canke ku mwaka? Kuvuga ivyo bizokorwa ku myaka ishika 7 mu ntango ya mbere kugira ngo bitunganywe neza. Ni ukuvuga rero yuko ikomine yose uyihaye mahera umuriyaridi kugira ngo itunganye, ho dufata amakomine 100 kuko niyo azobara amakomine rural. Ayo makomine kugira ngo yitunganye muri ubwo buryo bituma ukenera n'imiburiburi abantu bize baja kubitunganya bashika 100 kw'ikomine. Bica bivuga yuko mu makomine 100 abo bariko barabitunganya baca bashika abantu 10,000 bize. Ni ukuvuga yuko bafise ama niveau A2 A1 niveau licence baja gutunganya ivyo bintu mu makomine yose. Si ibintu rero utanga amahera ngo nibaje kubikora uko. Ukigira kabiri ni mu gihe turiko turashaka gufasha abantu cyane mu bintu byo kubagwatiriza mu budandaji, mu byo gutwara abantu n'ibintu. Mu gihe ivyo ubikoze kugira ngo abo bishikira babara abantu bo hasi bato bato, abaza kubitunganya ni bamwe nyine bize muri secteur mwita formel. Ni ukuvuga rero dutegerezwa kuvana abantu mu kwibaza yuko ibikorwa vya leta ari bimwe bamwe bamenyereye, no gushiraho ibintu bishasha nita creativité. Ikigira gatatu nuko muri secteur privé investissement global yose izoja muri ivyo bintu uciye ushiramwe n'izijanye na travaux publics n'ibindi byose abantu baza bariko barakora, bizotuma haba injecté Imiriyaridi 320 mu masecteur yose ushizemwe na bijya byose navuze ku mwaka. Ivyo bintu byose rero bizotuma abantu benshi bize aribo baca baja kubitunganya kuva hasi gushika hejuru mu makomine yose. Aho navuze muri secteur formel gusa abaca baboneka, nayo ubundi ugiye hasi n'abatize benshi usanga byabahaye akazi. Ni muri ubwo buryo ivyo bintu tubivuga. Yego cyane.